Kedamtang Jakhong niphai 19 adap porphai 10 malom Bokajan Police Station keparlo National Highway 39 atovarpi Tal Balijan Eastern Karbi Anglong College athengno along bus lapen Bolero kachetong ajok bicycle kachethap atum banghini angbong pen inut abang ahir ingtangrak areng ahu kesodun nang. Bangso ahut Bolero katevar abangphu kethandun ateng ke bus katevar abang jasemet kapachatpik ajok aphi pen neli Bolero aphan patongdun phitlo. Laso aphi bicycle pen kedambom banghini atum methang asai chedambom ahut bus katevar abang Bolero aphan patongphit pen controlji aphan bor-ilo. Bonta un-edet ajok bicycle along banghini atum aphan patongponphitlo. Laso ajok cycle kevek atum banghini areng ahu sonangkoklo. Areng keso banghini atum lake Kechari Bosti arong amekar Monir Goyari asopo Samir Goyari, arta ningkan 22 lapen Amrajan Kechari Bosti arong amekar Kamal Basumatary asopo Sanjoy Basumatary, arta ningkan 18 pusi pachinipon. Kachetong abus anumber lapen Bolero katevar Bapu Rongpi arong AS05C6611 lapen Bolero anumber lake AS05R5840 pusi pangthekpon. Lapen Bolero kevek abangphu lake Gautam Basti arong amekar Long Kathar, alangli ateng keso avelang pusi chethanpon. Bangso ahut adim along an raikom saikhi atum paledunsi kedo-an asai amu raikom saikhi ahin pen cheparidengpon. News report, KTV News.